Ji ber ku ne mirovekî normal bû, ji ber ku rolek wî xurt hebû û ji ber ku amadebûnek wî hebû di civamanê ya Encumena Niştimanî Kurdî. Îro em li vê de civiyane ji çilrojiya kesayetîkî navdarî civakî di vê deverê de Yûnis Ehmedê Heso kesayetîkî rolekî giring wî hebû bi namaneke welatparêz her wisa eşîreke berfireh rolek wê di deverê de gelkî di warê civakî û hemû warên dî jiyanê de yê heyî her wisa Hoza Gabara yek ji dîroka devera Kurdistana Sûriyê ya vê deverê ye. Ev kesayetî hey navdar gor me wî nas kir welatparêzekî gi cihê xwe civakî cihekî taybet hebû di civata Kurdî de di vê deverê de têkiliyên berfireh di hemî aliyên civatê de her wesa bi tevgera siyasî ya Kurdî re her wesa piştevanek û alîkarîkî zor bi rêbaza pîroz rêbaza Kurdayetiyê re. بل اكتسب حضورا كبيرا لدى كل من عرفه أو سمع عنه لما كان يحمل من صفات أهمها الجرأة والتواضع والشجاعة. فلم يتدخل العم أبو مجيد في خلاف إلا وحلها حتى ولو كان الحل على حسابه الشخصي. لم يفرق في الأحكام بين غني وفقير، بين هذا العرق أو ذاك، بين هذا باري عشيرة قلكي جرانة حملة عشيرة قلكي جرانة أذكارن بيجم يعني بنابي خوي شخصي اسباسيا مالها حسودكم إيش تاريخ وان جباب وكالي وان حملة في عشيرة لانين وحيورو جايرو واسباسيا قرمجي تشينمجي مختار وجهاء عشيرة قابارة وش خطة عشيرتي درنكتن وحتى سروكي خو درنكتن وعشيرة كرو الهبي از قلكي اسباسيا قرم جوان شيني. Ya berêz.